Yacepelako. Nomba nga yakulisha sana, mwiteko abena mupalamano abashikwete, mwise nabo muliile nabo pamo pa kuleka impanga ipye. Nomba nalyo line nga mwafilwa, mubuule umulilo muye moce kunse, kwishala nangu kamo. Cimbi cintu nshi abebele? Mwikesha ukufyomfyonta mwifupa, te kwesha ukutoba mwifupa muli iyi mpanga. Amafupa mukalelonganya fye te yakwesha ukutobamo. Cimbi cintu nshi abebele? Mukabule umulopa, mukapente pa ma lintels, cross bar, ama frames, not pa ciibi, pa ma lintel, ilya cross bar ne fi fibili, ama frames umo iciibi cikata, emo mukapente umulopa. Mukabule icipyango ca hyssop, usope, eco mukalepentako, mwabikamo umulopa, mwapenta. Cimbi cintu nshi? Nangu fye mweni umwina fyalo tafwile ukulyako ica kucilila kano mwamusembulula, na o wine akalyeko. Kukabe ifunde limo ku mwana calo no mweni. Mwamona ipusukilo ifyo lyaba? Talyali nge pusukilo ukwetetula ifyo umukaya engapusuka no mweni nga aisa, mufwile mwamupela standard imo ine. Icilonganino ilelo nacicula ku mulandu wa kucita lower ama standard ye pusukilo, ukulanashanasha ifintu, ukumona ukwebati nga twanashako elyo twalakwata abantu abengi. Busuma nshi ubwakutila wafyala abana ifilema tabenda? Kanshi cawama ukufyala umo ukumanisha ifilundwa, wamusambilisha, akaba kwati wafyala abengi. Ilelo tukwete abantu imipili mu filonganino, abantu abashapilibuka ku mulandu wa kutila standard ye pusukilo naiba lowered, naibwelela panshi. Ilelo mwafika ku Sabbath, high Sabbath day. Ndepilibula shani? Tulefwaya ukubwesha ama standards ye pusukilo palyapo yabelele, a high Sabbath day intu mulesambilila pano. Amala mukuuse, nga mwalipenta mukuuse otuleza mushite, mwishita pa Sabata, mukuuse fye ku meno. Bonse fye banamayo balamicekinga kuli ba deaconess abanakashi, abaume balamicekinga kuli ba deacon abaume, na malungu mu musana kututuka. No chisasa today, forever gone. Tulefwaya high Sabbath day, twaikalilila muli low Sabbath iya ma standards ayaba too low. Eco mulemwena na tu pastor kuti kakutuka ne nsele nobe ulepapata pantu ni low Sabbath. Tulefwaya high Sabbath iyo na pastor afwile acimba ku bana ba kwa Lesa mukati. Tapali ubusumino micilile imwe. Elyo ine nga natampa ukubembuka, umo muli imwe kuti aima ukutila, Pastor, ifyo ulecita, Lesa akakuseka. Elyo nga natwala icilumba ndecita ulubembu pantu ndi pastor, elyo nande ukwebati, bushe we muKristu niwe winganjeba ifi? Nkafwapo fye. Nebo nalimona ba pastor abo batipa kuli church elder, kuti namisenda nayamilanga nati uyu pastor incito yalipwa, uyu pastor ifi fyaba ifi, uwamutipile ni church elder. Kanshi mwaicefya shani? Why are you too low? Mwalyumfwapo uko balemba mu mulu ukutila 24 pastors ni 24 elders ababa mu mulu, ba elders tamwaba pastor. Ilyo muleumfwako insoni, nimwe mubwesha amabupe mulefolesha pastor eulekutuka. Kuti watuka employer wenu. Kanshi muli bantu ba musango shani mwa? Twatotela pantu imwe mu filonganino fyonse tabamitukaula iyo. Nga wamona atampa ukumeka, mutekeni fye panse ukutila bakakumba uko mwaya kwalepa. Muletucindika, we are your employers. Tuleitantansha abana ba mfumu. Iyi mpanga ikapwe ubushiku bumo, elyo kabili mukabile ku misalu iyalula. Tekwesha ukufumyako umunofu nangu umo panse. Iyi mpanga fyonse ifi balanda apa mu Passover fileiminina Yesu Kristu. Kantampe ukulonda bwino bwino. Yesu Kristu afwile pa Friday before the Sabbath day. Ne mpanga baleipaya ubushiku bwalenga 14, ubwalenga 15 lisabata, efyo babebele. Nomba lyalefikila pa nshiku ishalekanalekana, lelo inshiku shena shali fixed pa 14, ubwalenga 15 lisabata, no kupenda shimbi 7 ukuyafika ku bushiku bwalenga 21. Yesu Kristu bamuliliile ku misaalu iyalula, ubunkalwe buntu apitilemo, ubulwani ubwa kumupuma no bunkalwe bonse ubo apitilemo e misaalu iyalula. UbuKristu tamwakekale fye ifintu filewama. Filya mwasumina UbuKristu e misaalu iyalula, bitter herbs. Uleikala no buKristu ubwalowa cila nshita, ukasanguka akanya. UbuKristu bwalinga bulelulako. Yesu Kristu mwe fibusa finandi, bamulilile, tabamutobelemo ifipa. John 19 verse 36. Ilyo batobele utupondo tonse tubili amafupa, basanga Yesu Kristu nafwa kale, tabamutobele ifipa. E ubu busesemo mubelenga muli Kolose 2 verse 16. Nangu umo emipingula pa nama na pa mutebeto, nangu ni pa masabata, ni aya masabata balelandapo aya ca kucilila. Abena Kolose ilyo bapokelele ilandwe, abaYuda babeba ati, Mwilatoba ifipa mu nama, te kwesha ukulafyomfyontamo ifipa. E lyo Paulo abeba ati, Awe, iyi nama ico bashaletobelamo ifipa yaleiminina ukweba ati Yesu ilyo akafwa pa lupanda tabakamutobe ifipa. Utupondo tonse tubili batutoba amafupa, nomba ilyo baishile pali Yesu basanga nafwa, tabamutobelemo ifipa napanono iyo. Kanshi nomba fwe bali kunuma kuno, nangu tulye nama tutobemo ifipa, pantu ubu busesemo bwalifikilishiwa. E ba Kolose 2 verse 16 abafulunganya abantu abengi mukati ka calo ilelo. Mwe babomfi banandi muli Kristu, nge mpanga baibuula ukuyaibika yeka. Nga mwabelenga John chapter 11, muye mubelenge ukufuma ku ma 50 ukuya panshi, mulesanga ati Yesu bamupingila abati apo atutubula Lasaro, twipaye Yesu Kristu na Lasaro twipaye, ati elyo Yesu afumine mu calo ca baYuda no kuya mu matololo ukuyaikala ku Efraimu ku kamushi mu matololo, taendele pamo n'abaYuda. Kwashele inshiku ishinono ukufwa kwakwe, Yesu acita separate no kuya mu matololo ku calo ca kwa Efraimu, e ko aikele mpaka ubushiku aishilefwa. E fyo balebuula impanga ukuibika yeka, na Yesu ali separated before talafwa ilyo kwashala inshiku ishinono. Cinshi baletile impanga ifwile yapwa fye ubushiku bumo bwine? Nkama ili inono. Yesu afwile ubushiku bulya bwine fye bumo pa Friday. Abo baletanika tabalefwa ubushiku bulya bwine, bambi balepwisha 3 days, bambi balepwisha 7 days, atukana fye nsele pa lupanda. Nomba ubushiku bulya bwine bamutanike, ebo balelemba ati nafwa, nangu atukane nsele, balelabako fye abati balifwa, basuleniko. Bushe mwalishiba imwe ukutila mwatanikwa pamo na Kristu? Satana nangu alande atukane icinsele mu mutima, alete amatontonkanyo ayabi, akuletele ba business, uleseka fye auti walitanikwa ilyo calipwa. Filakucusha no kukucusha. Ulenjeba nga mwaba abaKristu ninshi tamwakese amatontonkanyo yabipa. Uwafwa pa lupanda nabamutanika alelanda ne nsele aletukana, nomba balemulabako fye abati mwalitanikwa kufwa kupwililika kushele. Ifibelesho ifyo mwafumya ku bafyashi lino line mwasumina tekwebati lelo line fyapwa. Fyakulalanda mwe banakile ku manga mwakulatunkwa ku manga, abanakile kuli banamayo mwakulatunkwa kuli banamayo, mwe banakile ku ndalama mwakulatunkwa ku ndalama, mwe banakile ku cipyu mwakulatunkwa ku cipyu no bukali. Ifyalekanalekana ifyo twapitilemo. Nomba nga wamona Satana aisa alanda, uleseka fye. Nga wamona uli pa lupanda ale aletuka ne nsele, mwalitanikwa pamo na Kristu. Satana uko aleya ni kukupwililika. Seka fye auti walitanikwa, taukwete amaka muli ine. Mwebo mulenjeba fino ndi fino, ndi mukulu ninkula. Mwanjeba teti nkumbwa akakashana apa mwikele. Ukakumbwa fye bwino bwino nakamina wila namata. Elyo bambi mulayumfwa muti ine ndi shimapepo teti bufi alekubepa ubwafita fititi. Ukupusuka kupulula. Fimatontonkanyo nga fyaisa fipulule. Tamwatala mumonapo nga muli pa bemba pa mumana no bwato amabimbi yaleingila. Tamwakaleshe amabimbi ukwingila mu bwato. Nomba mukafumya amabimbi mu bwato. Tulakwata ica kufumishako amabimbi, imbale na fimo ifyo bapanga, mulefumya. Ubwato buleya, tabwaiminine. Satana ukuleta amatontonkanyo yabi tacipilibwile tauli mu Kristu. Incito yobe kupilamo, kulafifumya, fyaingila fyafuma. UmuKristu tekalila ne tontonkanyo ilyabipa inshita ntali. Lyalinga nga lyaisa, wacita sheki umutwe lyafuma lyaya. Elyo Satana nao takaleke ukuleta ifyo. Satana nga aleka amatunko teti abe Satana. Yesu afwa ubushiku bulya bwine. Nga mwabelenga Marko 15 pa vesi 42, Baibo yalanda shani? 42 na 43, Pilato apapa ilyo bamweba ati Yesu nafwa. Pilato aebeka, Bushe nafwa? E calengele ukutuma umusoja, Kabiye, kashininkishe nga nafwa. Umusoja pa kushininkisha, amulashile ifumo mu lubafu, amulashile ifumo mu lubafu, mwafumine umulopa na menshi, e fyafuminemo. Yohane 19 verse 34. Umulopa, mwe batetekele bonse, namusumina mu mulopa wa kwa Kristu, ne membu shenu sopo naimisamba, nomba mwashalako mulopa na menshi, kwashala nomba ulubatisho. Fibili, imilonga ibili eyafumine muli Yesu Kristu, utumfukumfuku tubili, umulopa eusamba imembu. Mwasambilwe membu mu mulopa wa kwa Kristu. Bushe nga waya ku mumana elyo waibila mu menshi, wabula na sopo wabika mu mutwe na spanki watendeka ukukuusa, elyo wabuuta na tuutu kuli sopo, ukafuma mu menshi auti nomba naya, ukakwata ne fiko ifingi ukucila pa fyo wali libe taulasamba. Uwa mano nga asamba na sopo asamba, cinshi alacita? Kuibila mu menshi pa kuti ne fiko fileya fishale na iwe ushale weka. Fino mwe basumine bonse, ifiko fyenu namusamba na spanki umulopa nausukula ifiko ne ntambi shonse, nomba wiima fye fye ukwabula ukubatishiwa. Kashe ifiko ifi muli bemba, mu mumana emo fishale, pakuleka ubwele uwasambwa, imo ubatishiwe no kusamba imembu shobe. E bwite buntu Petero aitile. Cinshi ulelolela? Nga mwaikala ifi fine namumfwa icebo elyo mwikale ukwabula ukubatishiwa, mwalaba ngo muntu uuli na fisopo mu mutwe elyo na sipanki nakuusa, nomba kebiile mu menshi, mwalabipilanako. Abantu abatetekela fye ukwabula ukutekinga ulutampulo lumbi balabipilako. Satana alabatemwa. Mwebo mwashuka, nafipwa kale ilelo. Pass over. Cinshi icacitike? Baleliila ku mukate uushatutumuka. Bredi nga bapanga tabalebikamo yeast uushatutumuka. Balepilula shani? 1 Korinto 5:7, Fumyenimo icitutumushi, fumyenimo yeast ya kale, pantu Yesu Kristu ica kucilila cesu, our Passover, nafwa kale pa lupanda. UmuKristu alinga ukufumya icilumba e cilenga abantu ukututumuka. E cilenga abantu ukuyumfwa e mufulo uwabipa uufwile ukufumamo. Apo Yesu nafwa ica kucilila cesu, na imwe na ine twasumina muli Yesu, e co fumyenimo umufuba wa kale no kubikamo umufuba uupya. Checking icilumba. Nga kwaliba ulubembu ulukepaisha abengi, cilumba. E lwaponeshe Satana ku muulu. Alefwaya ukutila afumyepo Lesa, alingane na Lesa, abe nga Lesa, balemupepa. Ilyo bamufwinta pa nshi, e ili line limo line itunko aletele kuli Adamu na Eva, mukalingana na Lesa. E tunko lyamuponeshe ilya kufwaya ukulingana na Lesa, e limo line aleta na ku bantu. Ilelo icilumba nacilenga abengi ukonaika. Kulila ku mikate ishatutumuka. Moneni ubupusano bwabapo. Bredi nga mwapanga umwabula yeast na bredi mwapanga na yeast mwabikamo, mukabike elyo mukalolele pakapite inshiku shitatu nangu umulungu umo. Umfweni ubupusano bukabapo. Iyi iyo mushaba yeast yakulaya ileuma, ileuma ukukosa icakutila teti mupishishemo ne lino, teti mushete. Iyi iyabamo yeast ikabola ne mititi no kufufuma. Mwamona ubupusano? Kanshi umuKristu uwa cilumba tawakekale inshita intali. Webo nga wafwa na ine kubola ne mititi mokafufuma. Baibo ilefwaya abaKristu abashakwata yeast, bread umushaba yeast, e mwebo na ine. Balepilibula shani? Lilya uleya ulekoselako ukuba umuKristu, kulakoselako cila bushiku. Uleuma ngo mukate uwabula yeast, ulekoselako icakutila ne cibanda kamyebe. Satana alafika pa nshita iyakutila nga akumona akutuka fye icisebele, tacumfwa ico cileke ico uleposelapo inshita. Ulefwaya Satana ukulakutina? Sakamana ube ngo mukate umwabula yeast. Nomba nga waba umuKristu umwaba yeast, fyanda fikakutola. Mukate ulya umukate umwabula yeast nga wapoosa inshiku, tamwakaushe te iyo, mukatiina ameno ukukontoka. Satana alinga ukufika pa nshita iyo alekutiina. Akulolesha fye wene, wipoosa nshita pali uyu. E mwalishiba ati amatunko yamo Satana alaibwelamo. Ukuponya indalama, utole, wibe. Satana amona ikola te tunko wingatwala libi, kuti aibamo. Ukumuletela kanamayo ukamufwaye, Satana ebele ifyo ulepoosa inshita. Kuti uyo afwaya abanakashi, taulimwene lilya itunko bamufwaile ku Dar es Salaam, akana uo balele nankwe mu hotelo, uyo uwakufuma ku ng'anda imbi eo engolungana naye, kateyanye itunko bwino. Mwalishiba ati ifibanda ne ndoshi na bana ama Satanists balayakalipila sana. Nga yaleta amatunko nomba itunko talili successful, kuya mulopola ifikoti, babalopola ifitali fikoti. Pantu ifibanda fileshiba ukweba ati umuntu nga acimfya alapela example ku banankwe nabo ukukopako ukuti abakacimfishemo. Eco Satana afwile ateyanya itunko ilya kutila lya kuwisha, ninshi awina, ninshi abombapo, akwata ishuko ilyaibela. Kanshi mwe fibusa finandi, moneni ifyo Lesa alatwafwa. Mube umukate uushatutumuka ukutula ilelo ukuya ku ntanshi. Uleya ulekosa, ulekosa mu buKristu ica kutila ne cibanda citendeke ukukutiina. High Sabbath Day. Ilelo te low Sabbath Day. Nga mulesunga low Sabbath Day yaba low, emo mukasanga abafwaya imishishi ya bene, emo mukasanga abapenta amaala ne nkopyo, emo mukasanga abaikobaika no kulanda balelanda abati, Iyo, mwilalolesha ifyo naba. Lesa alolesha pa mutima uli wa bufi. Bushe pali envelopu nga balembapo ukweba ati Kitwe, kalata mukati ileya ku Chingola? Ifyo umoneka kunse na mukati efyo waba. Nga kuti wabeye nkopyo na mukati umutima wa mafasho. UbuKristu ni mukati na kunse. Nshamyebele ukweba ati nga mulepompa injinga yaikuta, umupu wile mu mupila wa kunse, umupu wile mu mupila wa mukati, nomba ukutonya tuletonya kuba kuli ati wa yaikuta, nga yatulika itulike mukati, ukutonya tutonya kuli kunse. Ifyo umoneka kunse filanga ifyo ubuKristu bwakula mukati kobe. Mwe bana bakwa Lesa, ifyo mfwala filanga ukweba ati uyu mupila waitulika. Na imwe mwe baleshimikila umfweni, tekwesha ukulalolesha ku mupila wa kunse. Umupila wa kunse kuumilanga fye ukweba ati mukati umupila walitulika. Nga wamona umunobe ifisele, wamona umunobe balemutunganya ubulalelale, wilolesha pa bulalelale mu mupila wa kunse. Butukile ukumenda uwa mukati. Aka amano nga kamona filya kwikuluka pa njinga, bafumye umupila, bamone apali icipunda, bamendepo, bapompe, elyo batendeke ukwenda. Eco mwishile kuno kumenda utupunda mukati ka buKristu bwesu, ukuleka ilyo twalabwelelamo umupila wikute bwino no kutwensha imilundu ya kufuma ku Egypt ukwabukila ku Kenani. Imfumu itupale ulucelo. Amen. Natwiminineko bonse mko. Nomba kabili umfweni part 2 mbe play. Pakutila na Lesa eshibe ati nalilandile. Kutikeni bonse mwe balebatishiwa fye bonse ukuboko uku natumpula mukati ka myulu pakutila Lesa akambele ubunte ukweba ati walishimikile bene fye baonaika. Tatwabatishiwe ukufwala ama ring. Nga namukwata ring, mufuule kabili mwikabwekeshapo, capwa forever. Ring mwanakashi, umunwe mwaume. Ukufwala ring kupepa lesa wa bucende, kushinshimuna lesa wa bucende. Eco Lesa tafwala, tafwaya ama ring. Tatwabatishiwe ukufwala amakosa na ma bangles. Tatwabatishe uukwete imishishi iyo alundako fye iyo Lesa ashamubumbile nayo. Nga mulefwaya ukubatishiwa, musopolole bwangu bwangu, forever, tamwakabwekeshepo libili. Umunenu twalepepelelo twapepa mukashana uyo nga aluka ifyo alukile, elyo fyalanda afiti tatwaye, twati muputauleni imishishi. Abaleputula ku tuleza. Abaleputula kuli ba scissors elyo fyalanda mwabifya sana mwatupoka amaka beauty ya mukashi wesu mwasenda. Ngulu shilesosa iti, Beauty ya mukashi wesu mwasenda. Kanshi bonse mwe bali neyo mishishi mwalikwata ingulu ne fibanda ifyamilenga bambi mulafwaya ukuupwa, ifintu fyalikosa. Bambi mwakwata ifiloto ifyabipa, bambi imitwe taipola, bambi ni mumala. Tamwaishiba ati mwalileta ifibanda mu ng'anda. Iyo mishishi iya artificial ifuma pa Indian Ocean epo ifuma. Eco mulesanga bashimapepo abaletungululwa ne fibanda, bena bakamyeba ati busaka, efyo bakamyeba. Ilyo abantu bali na malwele, ebo baletuninkisha ukweba ati busaka. Tatwabatishe onse. Nga mwamona ukweba ati Lesa wa mishishi acindama ukucila Lesa uyu tuleshimikila, usale pa mishishi na Lesa. Mwebo bonse mwe bacinja inkanda tatwamyebe ati suleniko amatwi pa kufiite, iyo eco tatwacite, Lesa tasalula abantu. Mwebo tulemyeba ati wikabwekeshapo ukukonkanyapo ayo mafuta. Efyo Lesa alanda, kabiye Mary Mandalena, wikabwekeshapo ukucite nshi? Ulube. Ee, Lesa efyo acita. Mwe bakana abakashi aba ntanshi mwalyupaupa no kuupaupa, uyo muli nankwe ilambe lya kusanga nankwe usume mukamindwa. Namayo bamwebele ukweba ati wali na baume 5 noyo uli nankwe uwa namba 6 tali mulume obe, muli John chapter 4. Lesa atendekele umuntu palya apo ilambe lya musambi uyo wine muli nankwe, apo abo waupaupa bengi, abo waupwako bengi, tawishibe ni nani. Nomba uyo ilambe lya kusanga nankwe akabe umukashi obe umuyayaya mpaka Kristu akese. Mwe bacita ubulalelale na bakashana abo mulefwaya ukuupa, mwacita nabo ubulalelale, uupe uyo wine, upeele na wishi indalama, walaba uwa kaele kuli, kuli Lesa. Nomba ngo twali umusamwe umukane, mulandu. Umwaume nga acenda umwanakashi, elyo afwaya ukumuupa, namuupe, apeele na wishi amashekele. Ndefwaya ukuba plain. Tamwakatale amumbepesha, pantu eco Lesa atwimishishe kulanda ifituntulu ku bantu. Tatwabatishe onse uuli na manga, onse uukwete magic. Mwe ndoshi imyeni amaboko. Kwena tamuli ndoshi umu. Nalimo nico namicindika kanande kweca mwe filoshi imyeni amaboko. Oh, awe muli ba mushilo teti pabe apa. Muli ba mushilo fisambi omumfile fiku. Tatwabatishe ndoshi na onse ukwete amanga iyo. Tekweshe mpali umwanakashi wa bubili panse. Shiwa nabakashi nga mulefwaya ukubatishiwa, mulande apo mwikele ukweba ati nangu naupa ku mpali ndefwaya ukubatishiwa. Wibwelela ku mpali. Apo pene fye mwitontonkanyo kuti wapanga no kubatishiwa wabatishiwa. Tatwabatishe upepa fwaka no unwa ubwalwa. Tatwatale atucite ifyo. Mwe baba mu ma politics lelo capwa. Ngolefwaya ukubatishiwa, no politics. Teti Lesa ne calo fibike pamo bulalelale bwa ku mupashi bulya twalelandapo e cilende mukalamba uwalwishishe abekala calo umwangashi wakwe. Umulu uleumfwa ifi ndesosa, ne cilonganino ca kwa Lesa conse cileumfwa. Nshilelanda ukweba ati nde ndemyeba ati busaka, pakutila nga nabeba teti bampeleko indalama, ifyo fyenu lya ukeseonaika ne ndalama shobe. Natuye pantanshi mwe 39. Tatwabatishe abatoba isabata, mwe babomba pa sabata ukusunga isabata half day, mwibatishiwa mpaka musalepo ukuleka incito. Pali Lesa wa mu maini na Lesa kabumba usalepo umo. And I'm serious on this one. Tamuli ba Kristu ilyo muletoba isabata, impela nga yaishile mukonaika fye na balya bene abasenshi. Usale ilelo pa fintu fibili, kabili wiikala fye cilekucusha ne filoto ulekwatapo. It is serious ukutoba isabata lya kwa Lesa. Na imwe tamwabatishiwe elyo mulesunga Sunday ukwi sabata, aa, tekwesha. Umwanakashi ukufwala ififwalo fya baume tekwesha, tekwesha. Mu cilonganino ca Seventh Day akale, ba deacon baleikala na pa mwinshi, na mayo nga tafwele bwino kumubwekesha. Nomba utu tulumendo tuleya mu kusambilila amasambililo ya fibanda, nga twabwela twafulungana, e utu tumifulungenye. Theology balesambilila mu Seventh Day ilelo naiyakuminkana, nga mwaya ku mulu wasambilila sana na ba Pente, nafikuminkana pamo na ba Katolika, nafikuminkana pamo. Ni mwebo tumona ifi ifilonganino, bena baya abaya mu masambililo, tabasakamana lecturer ni kwisa afuma, cikulu nakwata ama degree aya kubafundilamo. E aba balebwela nabafulungana no kukana ifyo basambilile. E balemitinya no kumitinya mwe bali pa fishinka. Iwe! Elyo nga mwatusanga utulumendo utwa misango ifi utwingi, they are morally weak, uko mukeshibila amapepo ya fibanda, ubucende bulaya pa mulu mu cilonganino. Nga mwatampa ukumona ubucende bwacita loom up muli shimapepo na mu bwaletungulula, mwaishiba ati ici cilonganino ni ngulu eshiletungulula, te Lesa iyo. Plain and blank. Nebo nalaita fye ubwite ninande ifi mumone ukweba ati fyacitika mwe baleisa mu kubatishiwa. Ilelo ndefwa ukubatisha fye nangu umo uukwete ifi ewalabatishiwa. Tatulefwaya icintu bwingi ico abantu abakutila babatishiwa kabili batampa ukubwelela inuma, bamitinya kabili mwatina umuntu. Mwe batinine Lesa, tineni Lesa no kumupela umucinshi, mwilatina abantu. Kampwishe mwane. Imiliile iyakowela te kwesha. Imiliile iyakowela no kunwa amalwa na bafwaka te kwesha. Secret dealing with demons, ukukwata inkama ne fibanda te kwesha. Mwe baKristu, nga mwabatishiwa, umfweni kuno, ili mwalayabatishiwa, fyonse fye ifibi ifyo mwacitile fyalayashala mu menshi. E fyo Milimo ya Batumwa 22 verse 16 yalanda. Ima ubatishiwe no kusambe membu shobe. Kanshi nga mwabatishiwa fyonse fyaya. Elyo kamyebe, lilya mwabatishiwa tamwakatale amufwila pa membu isho mwacitile ukutula ubushiku mwafyelwe ukufika ubushiku mwabatishiwa, Lesa isho nalabako. Mukafwila pa membu isho mwalatendeka ukucita apa. Lesa tebukisha ifya kale, nasamba kale nafipita. Mwasanguka icilengwa icipya. Ndemona nabako plain twetu Lesa acinjeba ukweba ati lemba usoke abana ba mfumu pantu abengi baletwala umutwitima, baletwala umusamwe no lubatisho lwa kwa Lesa. Nakuntombula pati imwe babomfya na natasha mwa bane bakemba iseni kuno na high Sabbath day. Zamuona neka maso ndi maso Yesu, zamuona neka sikulo azabwera, zamuona neka Haleluya. maso ndi maso Yesu, zamuona neka sikulo azabwera, zamuona neka Haleluya. maso ndi maso Yesu, zamuona neka sikulo azabwera, Zamuona, zamuona, zamuona. maso ndi maso Yesu, zamuona neka sikulo azabwera, Zamuona, zamuona neka zamuona. maso ndi maso Yesu, zamuona neka sikulo azabwera, Zamuona, zamuona neka zamuona. maso ndi maso Yesu, zamuona neka sikulo azabwera. Nzamubona Jesu kuzuba. Nzamubona. Nzamubona Jesu. Nzamubona. Jesu abushe Jesu. Nzamubona Jesu kuzuba. Nzamubona. Nzamubona neza. Nzamubona. Maso ni maso Yesu. Nzamubona neka sikulo. Nzamubona. Nzamubona Jesu. Nzamubona. Jesu abushe Jesu. Nzamubona Jesu kuzuba. Nzamubona. Nzamubona neka. Yesu na maso Yesu. Nzamubona neka ushiku. Nzamubona. Nzamubona neka. Yesu na maso Yesu. Nzamubona neka ushiku. Nzamubona. Nzamubona neka. Yesu na maso Yesu. Nzamubona neka ushiku akawela. 3 minutes ukutalatontola nangu umwensosa umfwe ishiwi lilelanda ku mutima obe. Nga wamfwe ishiwi lilekweba ati kabiye wise fye umutalalila nokuilunda kwibumbele aba baipela bantu bamo bene bambi mwalimona n'emibere babereremo nomba mu mulu nafikusana ibere bali mukinshibala mukinkengusha kyamapimbe yakwa Kristo. 3 minutes total of silence in the camp. Lesa alande ku mitima yesu. Nga wali umfwe ishiwi isakuno tondolo. Ambuye watu atifuna ziani zonse. Umfwe ishiwi Yesu Umwana n'Omupashi wa Mushiro bishore esimineki ponyeni abali bafu bishore esimile okutila Yesu Kristu mumpusishi wobe te pasita te chechola nangu muntu Kristu emupusishi wobe ekafye mpo bishore esimineki ponyeni amabukolako bushanayi bushore esimile okutila Yesu Kristu alitutuka ali mumulu eulekuyimininako pakati kobe na Lesa eintercessor endubulwira obe neifi waipeera kuli Kristu akwimininako mumulu kulekeshina lyobe lilembwe mwibuku lya mulu bushore esimile okutila eki kyakitika ile ponyeni mwana bushore esimile okutila Yesu Kristu nakupeera omutima omupya nawe okufyalwa libiri wasamuka ekirembo kipya kabili wakulaenda mumwewo upya n'okukanabwerera kufya kale bushore esimile eki ponyeni mwana bushore esimile okutila ekipingo Bible lishu lya Lesa Old na New Testament emolu yabiri nasumile okukita fyonse fyalandwa mu Old Testament na mu New Testament nasumile okukita efi bushore esimile ekipingo mumpetwa shiri ponyeni abana bakwa Lesa tele umwaikala Mupashi wa Mushiro apo mwaikala Umupashi wa Mushiro nshakabitemu amalwa nshakafwale emifwalire ya musebanya nshakakwate business ya kushitisha ekyakowera nekyo Lesa akanye nshakakwate ekyupo kindi pamba nikuchita obulalelale n'obukyembe nenshira shonse esyobulalelale bulenderamo kabiri amatontonkanywa yabipa nakulaisha Kristu kumpera amaka yakufita mpya nemirandire yabipa nshasuminisha ekibanda kabiri okubwera n'okwikala mulire kanti mwaikala omwire owa mumbire ushore esula mubiri wabe okuletenkera omwaikala Mupashi wa Mushiro ponyeni abaana banfu bushore esumira okutira Yesu Kristu alabwera omukuwakiri n'okwisasaiga abaako okubatwala kumuulu okwekaleko mukabe busheri ipange eryobyokwebati naine nakulashimikira abanangi okubateyanisha kukwisa kwa Kristu okuleka ngaisa booluse tukamukokere n'okumusengera bushe wasumira okulabira embira nsuma yakuteyanisha abantu kuli Yesu Kristu walaisa. Wasumina ponyeni abana ba mfumu. Bushe ulesumina ukutila ulubatisho lwa kwibisha umuntu umubili onse mu menshi umuku umo bwiminina ukufwa, ukushikwa, no kututubuka na Kristu? Bushe wasumina ukutila ulu lwine lubatisho elo ndefwaya na ine mbatishiweko? Bushe ulesumina ukutila Lesa alipeela amabupe ya mupashi? Bonse fwe basumina, cila umo nabamupeela amatalanta, amabupe aya kubombelamo. Kabili Lesa alipeela mu kati ka mabupe ya mupashi, alipeela no mupashi wa busesemo. Bushe wasumina mu mabupe ya mupashi no mupashi wa bukasesema? Bushe wasumina? Ponyeni abana ba mfumu. Bushe ulesumina ukweba ati imbila nsuma nakulaitungilila ukubomba na maka yandi? Nga batila iseni tupange icilonganino tukuule, nakulaya ku maka yandi, nakulatungilila imbila nsuma ku ndalama shandi, ku cuma candi ne fipe fyandi, nakulabwesha ne cekumi na mabupe nga income tax yelandwe, pakuleka imbila nsuma ifike mu calo conse, tupusuke impela ise bwangu. Bushe wasumina ukusapota ilandwe? Ponyeni abana ba mfumu. Bushe ulesumina ukutila amafunde ya kwa Lesa 10, amafunde ya kwa Lesa 10, na nomba line epo yaba ku muKristu uwatetekela muli Kristu, takekale fye ukwabula ukutila abake amafunde 10? Kabili muli aya mafunde mwaliba isabata, ifunde lyalenga 4, lyaliba cishibilo pakati ka bantu na Lesa. Na ine nasumina ukubaka amafunde 10 no kubikako ne sabata ilyaba e nyina uwafyala amafunde yonse ayashala 9. Bushe wasumina ukubaka amafunde ne sabata lya kwa Lesa pa Cibelushi ilelo? Wasumina ici? Ponyeni ababomfya 9. Bushe ulesumina ukweba ati icilonganino ca Seventh Day Adventist e cilonganino fye cimo icashalapo mwi funde lya kwa Lesa na mu cipingo? Eco na ine nasumina ukutila mbe memba mu cilonganino ici, ne shina lyandi balembe ukuleka njikalilile mpaka ukwisa kwa kwa Kristu. Bushe ulesumina ici? Ponyeni abana ba mfumu. Namitotela mwimilapo 13 mwalapa, te ku bantu mwalapa iyo, mwalapa kuli Lesa wenu mukati ka mulu. Nomba apo Lesa alikwata inte, alukileni ku bana ba kwa Lesa. Mwafyala ilelo, bana fyala muli bamo nefi. Ubulanda tulekwata aba bana elyo mwabaleta, elyo mutampe ukubatukaula insele, ukubeba ifikulu. Baibo yalanda shani? Uwapunwisha umwana umunono calinga ukumukulika icilibwe icikulu no kumuposa pali bemba. Ukupunwisha aba kanshi bana ba kwa Lesa tufundene shani? Abo ukubaleta mu church, tubalete mu Seventh Day Adventist Church, mutendeke ukubatukaula insele, mutendeke ukubashupa. Lesa mu mulu alalanda shani kuli wene? Aba e bana abo mukwete. Apo mwafyala mwacula pakutila mufyale, banga ababatishiwa batila, na ine nasumina ukutila babatishiwe. Intungulushi sha ma elders ababalilapo ukuboko kwa ntanshi bemye ukuboko ukusuminisha abo kubatishiwa. Natotela ama elders yasumina. Abana ba kwa Lesa ababatishiwa bonse abatila na babatishiwe bemye ukuboko kwa kulyo mwana. Namitotela mwe babomfi banandi, natuponye amaboko. Mumone aba bamisuminisha. Nga mwabwelela inuma, aba bene kabili ebakesa imya amaboko. Nga baimya amaboko.